Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kezingkeu hezie 4 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge wang dai rabe kedibe Lok Sabha election ge nta ra hangge BJPme ne Lok Sabha candidate 195me je rangba gaibe ge West Bengal Asansol constituency gene nta ra hangge Bhojpuri gu star Pawan Singh je kelang gai de lei. Kagene Bhojpuri gu star Pawan Singh ne nzenai kezingkeu zie 3 ntak mai ge sa ze pechu wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hangge West Bengal Asansol constituency gene kelang gaibe ze nta ra hangge ze pelam gene chang lak gu de lei ze rangba gai kakdai de lei. Zaine helu tâtewme ruage pesuitewme farmer gu leader Jagjit Singh Dallewal ne nzenai kezingkeu zie 3 ntak mai ge sa ze Haryana benai Punjab gu border heramrai ge helu tâtewme ne protest tew ze camping tewbe ze Delhi desie yibe gene zaine hezai yibe gene gut gu lei ze kacheu lei. Zaine pa ne sa ze Indiaram pebâm cham cham ge helu tâtewme ramme ne rail roko protest wang dai rabe kezingkeu hezie 10 tingna 8:12 gene hegî 8:30 lungge tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine wang dai rabe kezingkeu hezie 6 mai dezaine Indiaram pebâm cham cham gene helu tâtewme ramme Delhi train gene mei, bus gene mei, zaine nelimbe gene mei tat gu lei ze kacheu de lei. Zai chige government je pie gu lei ze kacheu de lei. Penui je ntau ra hangge lun gu mei, lun mak gu mei, zaine Indiaram lui ge pebâm cham cham ge helu tâtewme ramme ne wang dai rabe kezingkeu hezie 10 tingna 8:12 gene hegî 8:30 ria rail roko protest tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine farmer gu leader Sarwan Singh Pandher ne nzenai ntak mai ge sa ze helu tâtewme ramme ne Delhi Chalo protest tewbe ze wang dai rabe kezingkeu hezie 6 sum mai ge chu dai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine wang dai rabe kezingkeu hezie 10 tingna 8:12 gene hegî 8:30 ria kechangbe helu tâtewme ramme ne rail roko protest tewbe ge ze gari tiebe mpuiki ramme ze du tewnam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge henai kum tingkum 2024 general election bam loi lube chângge Pakistan kedei gu Prime Minister kahechibepeu hang Shehbaz Sharif ze nzenai kezingkeu hezie 3 ntak mai ge tew ntip kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Shehbaz Sharif ne Pakistan kedei gu Prime Minister pungbe ze namai lut gene pakenabe gu de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Bollywood gu veteran actress Hema Malini ne wang dai rabe henai kum tingkum 2024 Lok Sabha election ge du BJP gu ticket tei lu ze pakechumbe tew ze nta dai gu lei ze kacheu de lei. Zai veteran actress Hema Malini je nta ra hangge BJPme ne Mathura constituency gene ticket pei gai de lei. Zaine Hema Malini ne Mathura constituency gene Lok Sabha election bambe ge duipat tibe ze lona de lei. Tat tibe tingkum 2014 benai tat tibe tingkum 2019 ge. Zaine Andhra Pradesh ge tat tibe tingkum 2023 hebaikeu hezie 29 mai ge gari tiebe train gi ze accident tew ze mina hang 14 passengerme chai ra hangge changbe ze kakereibepeu driver benai pe gu assistant driver ze cricket match pie dibe ziegene lei ze railway gu minister Ashwini Vaishnaw ne tat tibe kam mai ge sa lei. Zai chipau mai ge Vizianagaram district of Andhra Pradesh ge kakleube patbe ze tingmuî 87 hi ge Rayagada passenger train ne Visakhapatnam Palasa train ze pechai gene gi de lei. Zai chipau mai ge mina hang 14me chaibe runne mak ze mina hang 50me du kahezam lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube pat ra hangge changbe lam ge Indiaram gu railway minister ne sa ze kakereibepeu driver benai pe gu assistant driver cricket match phone gene pie dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine Jharkhand State ge tebeitew rabe kau Spanish mpui petingkum 28 kau ze pebau mina hangsename ne hero lu ze tâ kesiabe tew ze kedui beibe lam gene chuna mina hangchumme je policeme ne nîmna, zaine pa nsakme je nîm ra hangge peu ze la lei ze kacheu de lei. Zai tebeitew rabe kau Spanish mpui benai pe napeu ze Bangladesh gene Nepal tat ra hangge Bihar ge sau gai lei ze kacheu de lei. Penai gu gari poine pie gu kena bike tei lu ze pebâm yibe pie lu ze penai gu tent kai lu ze reu gai de lei. Zai Zai chipau mai tingmuî ge pebaume ne wang ze penai je tew keleu ze kanggi de lei ze kacheu de lei. Zaine Spanish mpui ne sa ze penai peireige chipau mai tingmuî ge pebaume ne tew keleu ze kanggibe runne mak ze pe peireige pebaume ne hero lu ze mina hangsename ne tâ kesiabe tew ze kakedui lei ze kacheu de lei. Zaine chuna penai reheuki ge lamui zaine mina hangchumme chi mpuimi je kakeduime ruage mina hangsename ruage nîmna zaine pa nsak ze nîm ra hangge chuna policeme ne peu ze investigation lu ze lamui lei. Zaine Indiaram gu Bharatiya Janata Party, BJP National President Jagat Prakash Nadda ne henaikum Indiaram ge kedibe election wang rabe lam gene keda ra hangge Karnataka State hezie kenane hang namai kezingkeu hezie medai hemamai ge tat ku lei ze kacheu de lei. Zai chige tat ze publicme je ngau hedau ze ngua kampaube public and organizational program kecham cham ge du bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine tettibe kam mai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram gu nation teleu ra hang BJP party fund hangge kecharangkang Namo apps gene changna pei gai lube changge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du nzenai ntak mai ge kecharangkang changna Indiaram gu nation teleu ra hang BJP party gu fund hangge pei gai kakdai de lei. Zai chige Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du publicme je du Indiaram gu nation teleu ra hangge BJP party fund hang kecharangkang nga gai ra hang rang gai kakdai de lei. Zai Ukraine kedei ge Russianme ne tettibe kam mai ge missile, drone, artillery ne kanggibe gene chuna hangkereu ze katme chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Westme je pe peirei kapbe air defense system kelo ze pei ra hangge rang gai de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge civilianme je kanggibe ze sau mak ze la rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui ngua kangzangtewme dagene pe peirei kapbe air defenses ramme ze nang kesang de lei ze Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Zai Egypt ge Hamasme ramme Israelme je ceasefire nguampau ra hangge wangchang ze lamui lei. Acheu leuse du Israelme nguampau gu mei, nguampau mak gu mei, pelam ze rangchi sing lak rei lei, leuse du saseu wangbe ta ge ze Israelme du hezuâ de lei kacheube saseu de lei. Zaine Israelme ne Rafah Hospital reheuki taige tattibe kam mai ge strike tewbe gene mina hangkereu ze katme chai di, zaine mina hangringeu riame kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne tattibe kam mai ge Rafah Hospital reheuki taige strike tewbe gene mina hangkereu ze katme chai dibe ze Gaza Strip ge penui ki nggame ramme pat ze penui ki hangge tent kai gai lu ze bamme peireige strike tew kau lei ze kacheu de lei. Zaine Israelme nai Hamas paîme kakge hereitewbe gene chuna Gaza ge Palestinianme mina chai chang dibe chang himreu peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne Gaza ge hereitewbe zaine strike tewbe sau mak beibe ziegene Palestinianme je kedeirei kangngame ne du ngachi lak ze lamui lei. Chipau ziegene USme ne keteusak dum lu ze Gaza ge Palestinianme bamme hangge sungkling ge tuâkeu gai de lei ze kacheu de lei. Kedei kangge tuâ gai ze sia ra hangge changbe ziegene limrobe neilimbe tei lu ze sungkling ge keteusak gekie ze dum lu ze Palestinianme Gaza ge bamme hangge tuâkeu de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kezingkeu hezie medai tingkum changna ze ngkai ze medai hemamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.